saa sya vilingi wa maũvoo. Nĩkwatĩwe mũseo nĩ syavika saa 3:30 saa sya vaa Kenya, nĩ ĩvinda ĩngĩ yavika tũkũelesye maũndũ me kĩvathũkany'o ala mekĩkie vakuvĩ naku na vaasa naku. No ũneene naitũ kwĩsĩla 23915 wambĩĩsye na Ndeto TV nĩ ũtũmani mũkuvĩ mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlya nĩ Mũtongoi TV. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nũkũnenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko, na aa nĩ amwe katĩ wa ala tũmanengete ũito. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũyumbe wa Machakos Town Caleb Mule nĩwakũlya atongoi maekane na ngavano sya ũteti makwatane na maithũkũma. Mũsyĩ ũmwe Matũngũlũ kauntinĩ ya Masakũ nĩwetie ũtethyo kũitĩthya mwana wa myaka 5 wĩna ũwau wa kanza nĩmavikĩte mwĩso. Ngavana wa Meru Kawira Mwangaza nũkũkomana na Seneti kũmanya nũkũtangĩĩwa ĩngĩ kana nũkwĩnũka. Na Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya mwamũlo mavalũa ma fees ma imanyĩsyo sya ĩũlũ mavetangwe ala matũmiwe mena maweku. Vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya kalĩvu, atongoi kauntinĩ ya Masakũ nĩmendeka maekane na mũkavano wa kĩũteti ũla ũetete kũtulw'a kwa maendeeo kwa ene nthĩ ala mamakũnĩie kula. Ũũ nĩ kwĩanana na mũmbunge wa Machakos Town, Caleb Mule Mutiso, na amemba elĩ ma mbunge ya kaunti ya Masakũ ala mamwenda seneta wa kaunti ĩ Mwandu, Agnes Kavindu, na mũnini wa ngavana kũthũkũma kwa vamwe na atongoi ala angĩ na kumanwa na ngavano sya kĩũteti. Dan. Aineena ĩvindanĩ ya kwambĩlĩlya walany'o wa kũvukũa silanga kwa Ngĩki, ũla ĩ kĩsionĩ kya Katheka Kai ũkamba wa Masakũ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masakũ Caleb Mule Mutiso nĩwamũtũla mũtĩ seneta wa kaunti ya Masakũ Mwandu Agnes Kavindu, aimũkonany'a na kwĩtha alikĩle na kũete maũndũ ma kĩũteti nthĩnĩ wa mũlati wa Mĩw'ongonĩ, ũla ũnavanĩĩwe kwĩtha wĩ ũunĩko mũnene kwa ene nthĩ ma Masakũ na kũmatetheesya ũkwata kĩw'ũ. Vaa ve silanga yĩtawa Mũgongonĩ, yambĩĩe myaka mingĩ. Silanga ĩĩ nĩmũnalikilye siasa, andũ ma siasa, na nĩmwĩsĩ ũla ũnalikilye siasa. Na yaete, nũndũ nĩnonaa mheshimiwa o wa vava aetie andũ metawa Okiya Omtatah, nĩ kenda mambĩĩe ũmanya silanga ĩno ĩyĩnzwa, yĩnzwa. Nayo nĩ silanga ya Ũkambanĩ ĩla ĩkũtethya andũ ma Ũkamba kuma vaa Makutano nginya kũũya Kalama, na kũtheea ngalĩko ya kũũya Kaanĩ, na kũtheea ngalĩko ĩno ya Mĩw'ongonĩ. Vai vandũ Ũkambanĩ ve na mbesa syana ila syatengiwe silanganĩ ĩno, 2 billion shillings. Ũkamba mũima vai vandũ vangĩ. Na yu tũsyaanĩtye ĩ, na mbesa ithi, ithi. Na syathi, syĩthi ũndũ ũngĩ. Syĩthi kũũya Wĩkũyũnĩ, na ithi kũũya Kajiado, nũndũ wa ene kũete o mĩnuka, kũete o siasa itevo. Nĩmũtavye ũw'o wa w'o. Nĩnaendie nekala nthĩ newa, silanga ĩno nĩyekalile mũno, siasa ĩsyaingĩvie, na angĩ makaendaa nginya kũũya kwa IDB Bank, makaandĩka mavalũa nũndũ wa silanga ĩno. Ndiĩta seneta, ndiĩta nani, tĩyĩkala nthĩ. Tĩyĩkala nthĩ, na vai kĩndũ ndũĩ twĩsa ũneena. Ndokela ndwĩthĩa mũndũ eenda siasa sya ũshambiki, kũkũnangĩawa moko, na akũnangĩwa moko, nake andũ make maithĩna. O ĩvindanĩ yu, nĩwaendeea na ũthingĩla vata wa ũũmwe na kũthũkũma kwa vakuvĩ, kũtetheesya ene nthĩ ala makũnie kula, na mũkũlyo nake mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ kũeka ũmũlikĩla na kũmũkonany'a na syĩko sya ũlũsani nthĩnĩ wa silikalĩ mbĩtũku. Mwĩthaa mbunge, endai mũkakũlye ĩkũlyo yu vaya mbunge nĩ kenda mũperuse, mũsisye ĩ, kĩndũ kĩĩ kĩkũlaw'a nĩ kyaũ? Enda kĩu kyoswe. Mwe aheshimiwa ala me vaa mbunge mai makũlye ĩ, na mai peruse vaa mbunge makũlye kĩndũ kĩĩ kĩkũlaw'a ĩ, nĩ Mwangangi kyaũ kĩtawa Cancer Center, na ĩ mheshimiwa, na ketha nĩ kya w'o ĩ, mheshimiwa aemie ũkwatwa nĩkĩ akaĩkĩwa nthĩnĩ, akatwawa volisi, kana ĩwaye mbesa syaũ? Naewie kĩndũ kyu kyambĩĩa mheshimiwa Mũnyaka nĩwe neew'aa nda campaign kũu, ndasya Cancer Center, Cancer Center. Cancer Center vaa Masakũ yeekiwe renovation na mathi maete cancer equipment. Yaekiwe ũthũkũma. 2023, nũndũ mayĩete returns, mayĩete syĩndũ sya mũthemba ũsu. Na mayĩambĩĩa kwĩlingya, kwĩlingya, kwĩlingya na kwambĩĩa kũtũmĩa mbesa sya andũ naĩ na kũya mbesa. Moya vyũ, ũyai vyũ, lakini ĩvinda yenyu no yũkĩte. Lakini yu mwĩmbumya vo. Kana ti w'o? Ĩĩ, moye na maimbumya va? Ĩĩ, mambumye mũnukanĩ. Ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ MCA wa Kalama, Boniface Maeke, ũndũ ũmwe na ũla wa Mua, Francis Ngunga, maineena ĩvindanĩ yĩla mevikĩte ũkũsĩĩo kwambĩlĩlwa kwa silanga ĩsu ya kwa Ngeki, ĩla ĩvanĩĩwe ũtetheesya ene nthĩ isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, na ala yu maendee na ũnyama nĩ ũkosa kĩw'ũ. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kwa Ngeki, Katheka Kai, kaũntĩnĩ ya Masakũ. Mũsyĩ ũmwe kuma Matũngũlũ kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩwookĩlya kĩĩo kwĩ atongoi silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ ũndũ ũmwe na silikalĩ nene kũlikĩlĩĩla na kũmatetheesya nthĩnĩ wa ũiiti wa mwana woo wa ũkũũ wa myaka 5 ũla ũkwatĩkanĩte na ũwau wa kanza. Inyia wa mwana ũũ eweta ta malikĩte ngalama nene kũĩkĩĩthya mwana woo nthĩnĩ, kana kũĩtĩthya mwana woo nthĩnĩ wa masivitalĩ kĩvathũkany'o vaa Kenya, ũndũ ũla ũtumĩte ũkwati woo ũnyiva na kwaĩwa nĩ nzĩa sya kũtwaĩĩsya ũiiti ũsu. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Kwĩanana na nyinyia wa mwana ũyũ, nĩ kana ameisye mathĩna kwĩ mwakanĩ wa 2021, na vala weethĩiwe na thĩna wa ngoo, na ĩtina aĩkĩĩthw'a kwĩtha na ũwau wa kanza ya nthakame. Mwana wa mwĩĩtu na aĩ na myaka 5. Ndimũsyaa ndaĩthe na mathĩna, lakini mambĩĩie mwaka wa 2021. Na kuma vu twambĩĩa osa savalĩ sya ũmantha kĩla kĩũmũthĩny'a. Twambĩĩa na sivitalĩ wa Kangundo, aitwa twenũka, twakoma ĩngĩ ya Matũngũlũ, Matũngũlũ Medical Hospital Tala, twadimitiwa mĩthenya 5. Na weethĩa aendee o naĩ, o ũndũ twendete sivitalĩ, mwana ndaendee na kwĩw'a nesa. O tũendee na kũendeea na ũiiti ũsu wa thĩna wa ngoo, mwana weethĩa nĩũendee na ũsitĩwa. Na ndakĩtalĩ meetha mena masya kana ve thĩna ũngĩ ũthĩny'a mwana ũyũ, eka thĩna ũũ wa ngoo. Nĩwe waendeeie na kwĩka ũkunĩkĩli mbee. Na ũkunĩkĩli ũndũ waendee, athimwa kĩthimi kĩmwe kũi kĩngĩ, ũkesa ĩthĩa bado mayĩũmanya thĩna ũla ũendee na ũmũthĩny'a. Nĩw'o kĩthimi kya mwĩso kĩla kĩtawa bone marrow mwana waumiw'e. Aumiw'a eethĩwa ena ũwau wa nthakame, ĩla yĩtawa leukemia. Yu ndakĩtalĩ weethĩa nĩmooka mamba kũũngamya thĩna ũũ wa ngoo nũndũ ethĩĩtwe na kĩw'ũ ngoonĩ na thĩma ya ngoo. Ene mũsyĩ ũyũ meweta ũwau wa mwana ũyũ ta ũtumĩte ũkwati woo ũnyiva na kwaĩwa kwingĩ kumana na ngalama ya ũiiti, na vala mavikĩĩie o na kwasya mawĩa. Twĩ kĩnata nĩtũnaendeeie na kũiitwa thĩna ũsu vandũ va mwaka mũima twaadimitĩtwe. Nginya twamina mwaka, na twavika stage ĩngĩ yatw'ĩka tũkaendaa kĩnata kĩla mwei kũiitwa. Yu nĩw'o tũendee na kũiitwa, tũendaa kĩla mwei, akanewa ndawa, akasiw'a ũndũ ũendee. Na yu no tũendee, na tũendee o na ũiiti wesa ĩthĩa yu mbesa no sinaendeea na ũtũnyivĩa. Na mwana bado ndanesa kwĩw'a nesa. Nĩ yu, vala nathũkũmaa na nyie neethaa nĩ KCB agent nthĩnĩ. Nĩla nawaisye mwana nũndũ ninyie nakomete nake sivitalĩ, weethĩa nĩnauma na ndyaasyoka vo ĩngĩ, nũndũ mwana ũũ wakwa nũkwenda attention, no nginya nĩende nĩ vakuvĩ nake. Mzee wakwa nĩ wa biashara, na vu novo vanaumaa mbesa ila sya sivitalĩ na sya ũmanage family na school fees wa syana ila ingĩ. Ĩndĩ kuma mũthenya wa katano vala ũnathũkũmĩaa, nũndũ kĩnaĩ kĩtheka kya mũndũ, mwene nũnookie avetanga squat ila inaĩ vo, na novo mũũme wakwa ũnathũkũmĩaa. Yu ambĩĩisye mwako enda kwaka, kũu kwa ĩĩ tũĩ, mũsee wakwa nde na vandũ va ũthũkũmĩa. Yuyu asyai aya nĩmaumya wĩtano kũla kwĩ atongoi o vamwe na andũ ma ngoo ya ũlau malikĩlĩĩle na kũmatetheesya kũiitya mwana ũyũ. Voya andũ ma ngoo nzeo ala matonya kwĩyumya makatetheesya mwana ũũ wakwa akwate ũiiti. Ũndũ ona ĩĩ tũĩ, ndina mbesa ona sya ũmũtũnga sivitalĩ. Ĩndĩ nĩngũvoya atongoi maitũ ma Ũkamba meyumye, matonye ũkwata kw'oko tũiitĩthye mwana ũũ witũ avikĩe na kũvoa. Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Na nĩtwĩkwatya mũsyĩ ũsu nĩ ũũtetheka na mwana woo aivikĩa na kũvoa. Ngavana wa kaunti ya Meru, Kawira Mwangaza, yu nũvanĩĩwe kũkomana na mbunge ya Senate kwa ĩvinda ya katatũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya myaka ĩlĩ kũmanya kana nũkũvonoka ĩngĩ kana nũkwĩnũka kumana na mbunge ya Meru kũkũna kula kũmũng'uthũla kĩvĩlanĩ kavindanĩ kavũthũ kavĩtu, ĩtina wa mbunge ya Senate kũkũna kula kũvalũkya wendekethyo wa Mwangaza kũkomana na nzama yĩ mwanya ya Senate. Yu Mwangaza ekomana na mbunge yonthe ya Senate vala kĩkalo kĩ mwanya kĩkwĩkĩwa mbungenĩ matukũ 19 na matukũ 20 mweinĩ ũũ kũneenanĩsya maũndũ ala Ngavana Mwangaza ũkũkonanw'a namo. Lina Mũsangi yu tũelesye. Conflict of interest. Ngavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza yu ekwatĩswa kumĩla mbee wa maseneta monthe mbungenĩ ĩĩ no kenda kũneenanĩsya mũtalatala wake wa kwĩkw'a nza nthĩnĩ wa mbunge ya Meru. Ũũ wĩũka ĩtina wa maseneta aa kũleana na kũseũvya kamiti ka amemba 11 no kenda kũneenanĩsya kwĩkw'a nza kwa Mwangaza vala yu yĩĩ ne ĩvinda yake ya katatũ kwĩkw'a nza nthĩnĩ wa myaka ĩlĩ. The Senate shall investigate the matter in plenary on Monday, the 19th of August, and on Tuesday, the 20th of August, 2024. Kĩkalo kĩ mwanya nĩkĩvanĩwe kwĩthwa matukũ 19 na matukũ 20 mweinĩ ũũ kũneenanĩsya kĩĩ, vala Seneta Sigei ũwetie vata wa kũneenanĩsya mũtalatala ũũ katĩ wa senators monthe, ũneeni wake ũkwatwa mbau nĩ mũnyanyae wa Narok, Ledama Olekina. Apart from the mood of the House, there's a lot of sensationalization on this matter of impeachment, with severe allegations being thrown by both parties. And I think if we reduce this to a committee, others might end up arguing that it's a clandestine move to be able to either save or impeach the governor. You know, the Senate does not exist in a vacuum. We live in a society and we have ears, we listen. We hear what people are saying, we see what is happening. The Speaker, the matter of the impeachment of the governor of Meru has attracted immense interest beyond Meru, beyond the eastern region. It would be better, Mr. Speaker, that everybody gets to see the proceedings on the floor of the Senate. Important for it to be in plenary so that everyone can follow, even the Meru people can follow clearly what will be spoken here. Senator John Kinyua nake nĩwaweta vena vata wa ene nthĩ kũatĩĩa ũneenany'a ũũ yĩmwe kwa ĩmwe myakonĩ ya mbunge ya Senate. Okwatwa mbau nĩ Senator Mwolote Catherine Muma. Ni vizuri wakati inafanywa katika, ikijumuisha maseneta wote, kwa sababu ikipelekwa katika kamati, kamati maoni yale watakayoona, Bwana Spika, hailetwi hapa katika bunge, wale watu watakaokuwa tumechagua, Bwana Spika, na sina shida yoyote na wale maseneta waliochaguliwa. Ni watu ambao najua wana ujuzi na uzoefu, wanaweza wakaangazia yale mambo, lakini ikifanywa katika seneti, maneno yote yawekwe pariwanja, watu waweze kuona. I think for interest of justice and for fairness and for the country to follow the proceedings clearly and in open manner, so that when a final decision is made, Mr. Speaker, even the person, whether for or against, everyone finds that the Senate have done justice. Mr. Speaker, the Senate stands for devolution. We want the county of Meru to succeed. This Meru matter is very serious. It's not a matter of people saying plenary or committee way. It's a matter that is affecting seriously Meru people. And we must look at it critically, Mr. Speaker. I believe if we go plenary way, Meru County will be able to see what is happening at the impeachment of their governor. But if it goes committee way, sometimes they might not even watch to see what transpires at the committee level. Na ũũ vo Senator Edwin Sifuna nũwetie kavindanĩ kaa maseneta me ũthyũmũonĩ wenda recess, vena vata wa kĩĩ kya Mwangaza kũneenanĩsw'a nĩ kamiti ya ũkwatwa mbau nĩ Senator wa Vihiga Godfrey Ositsi. The Senate is on recess, and I know that people had committed to do other things. It is not fair to drag the entire Senate to sit here just to listen to these allegations. Secondly, Honorable Speaker, many of the people who are shouting plenary here, we have been with them through these processes before. You will be sitting there, and there will be three people in this chamber. Many of them do not even sit through those proceedings, as much as they want to make noise this particular moment and say they want plenary. My view would be, Mr. Speaker, that there may be instances where we need to look at the provisions of Article 192 of the Constitution, whether to suspend this county and we send everyone home or not. And that can be dealt effectively in a committee, in a report, which can now be sent to the president for action. It is not true that this House, the whole House, will not participate in the removal or saving of the governor, Mr. Speaker, because finally, when the committee is done with the report, it will be brought here for debate and the final vote by these members, Mr. Speaker. Ngavana ũũ etũlwa mũtĩ kũtũmĩa ovisi naĩ, kũlea kũatĩĩa mĩao ya katiba katĩ wa syĩndũ ingĩ. Ngũripota ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Mũvea Mũsangi, tũthi kwa mwaka, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwaumya mwamũlo imanyĩsyo sya ĩũlũ siũngamye mavalũa onthe ma ndĩvi sya fees ala manatũmĩiwe amanyĩw'a ala waweta mena maũvoo ma kwelelũkya asyai ĩũlũ wa ndĩvi ii. Ruto nĩwaweta mawelũku na mavalũa ala mena ũw'o kũkonĩa ndĩvi sya fees nĩmeũtũmĩwa asyai ĩngĩ, vala walũlũmĩĩlya nĩ aki ya kĩla mũmanyĩw'a kũkwata kĩsomo kya wendi wake vate isiĩi sya fees. Benjamin Mwaka yũselela. Silikalĩ yu nĩkũlikĩlĩĩla katĩ na kwĩtaa na makili ma amanyĩw'a ala meĩ na kĩũũ kũkony'a mavalũa ma fees ala meĩ na ndĩvi sya ĩũlũ, vala yu President William Ruto waweta nĩ mavalũa mena maũvoo ma ũvũngũ na ũtalo ũla ũnanenganĩtwe nĩ fees wa kosi mũima kwa kĩla mũmanyĩw'a. Kuna barua wazazi walipata kutoka mauniversity, na hiyo barua ilikuwa na pesa gharama ya ile course mtoto anaenda kufanya. Tumesema hizo barua ziondolewe. We want letters to be released. Those that were released earlier to be withdrawn and proper letters issued as to the amount of money the parent is supposed to pay and not the cost of the course. President Ruto nola wenĩa ndambũka yake ya kĩmaendeeo kauntinĩ ya Kisii, nowaweta nĩ watho wa silikalĩ kũĩkĩĩthya kĩla mũmanyĩw'a nũkwata kĩsomo kĩna wĩthĩanu. Vala waweta silikalĩ nĩyĩkĩte mbee wa silingi bilioni 80 sya kũtw'ĩĩka walany'o imbya wa kwaĩlya kĩsomo kya ĩũlũ. Ĩvindanĩ yĩĩ mbee wa amanyĩw'a 153,000 mekwatĩwa kwĩyandĩkĩthya na universities. We have changed the delivery model because we have increased the money available for funding for our higher education. We have increased the money from 45 billion to 82 billion. We want to make sure that every child in Kenya has access to education. And I want to assure parents that we will make sure that no child in Kenya remains out of higher education because of the ability of their parent. We will make sure every child has an opportunity to acquire higher education knowledge in our universities and in our TVETs. Ũneenany'a ũũ ĩyoo ũnaetie muutĩa mwingĩ myakonĩ ya mbunge ĩtina wa ayumbe kumĩlya makũlyo maingĩ ĩũlũ wa ũndũ amanyĩw'a methĩĩtwe mainyuvwa kũtetheka na kĩnandũ kĩĩ, wĩthĩanu wa ilovia ii ila kĩla mũmanyĩw'a waikwata, na wĩthĩanu wa walany'o ũũ mweũ wa ilovia ii ethĩwa nĩsyavikĩa kũselew'a kũnenganwa nĩ silikalĩ. Many students will be reporting to higher education institutions next month, and guardians and parents have anxiety over the new higher education funding model. Normally, when the students report to school, they are told you have to pay a certain percentage for you to be admitted. All right? So that student, since the government is taking, for example, 70% in terms of loan and scholarship, and the parent maybe is paying 20, 30 or 30,000, and the student shows up and says that percentage is going to be paid by the fund. Will that student be admitted? And even in future, when the exchequers delay, so that the fund is not payable to the school, will that student continue with their education? And finally, the same question on whether this is for all students or the new starting this financial year. Listening to Naisula, the questioner, to Dr. Nyikal, to Justice Kemei, to Omboko Milemba, to Mutunga, to Nyamai, to Owen, the concern is simple. A good idea, inadequate communication. A good idea, poor communication. A good idea, there is no clear implementation process. That is how I am understanding this issue. You can also find out from the ministry if they can delegate the universities of admission as agents for assisting the students when they go to the university to fill the forms, so that no student loses out because of either inadequate communication, poor communication, or miscommunication. Ndambũka ĩĩ ya President William Ruto vamwe na silikalĩ mbya ya broad-based nĩyaendeea kũkathĩwa nĩ atongoi ma kuma kaunti ii sya Kisii na Nyamira, ala maweta yĩna kĩeleelo kya ũmwe na ũthũkũmi wa maendeeo. ODM imepeana watu wake na mheshimiwa amekubali kutengeneza serikali ya umoja wa taifa. Mnataka tuendelee kumuunga mheshimiwa rais mkono? Mheshimiwa Rais, wewe tengeneza serikali na sisi tutasaidia wewe. Na hii mambo ya mbele tutapanga. Tukifika 2027, kama hawa waungwana watakoroga wewe UDA, ODM, kwa sababu wewe ndio mwanzilishi, tunakaribisha wewe, tufanyishe wewe interview, ufanye hiyo maneno tumalize. Nyinyi mnakubali tuunganishe Kenya ama mnataka tutenganishe? Mnasema tuungane ama tutengane? Nimesema hivi, inafika wakati ambapo umoja wa taifa letu la Kenya, maendeleo ya taifa letu la Kenya ni ya muhimu kuliko matakwa ya viongozi. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, twamba ũsemba ũthyũmũonĩ, ĩndĩ namba ũsoma maũtũmani atatũ kwĩsĩla mũtandaonĩ witũ wa Facebook. Daudi Baraka wasĩtye, Caleb, tũnga mbesa sya andũ ma Masakũ. Gideon Muinde wasĩtye, Caleb, thũkũma ene nthĩ, ekana namo makũne mũnuka. Na ĩndĩ Gregory Muthama wasĩtye, good evening. It's time for Senate to show fair hearing to this Meru case, because this is political game going on in Meru. It is high time this matter to be solved for once and all. Watching live vaa kwa Wape Outer Cheleni Massive, kauntinĩ ya Masakũ. Mũvea, nĩtũkĩte. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũme ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo maũndũnĩ ma ũkita. Vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Mũyũmbe wa mbere ya ĩũlũ Geoffrey Ruku nĩwakũlya minista mweũ wa kĩsomo kũlilikana kana kũlikĩlĩĩla na kwaĩlya mũtalatala mweũ wa ndĩvi ya kĩsomo kya ĩũlũ. Ruku easya mũtalatala ũũ mweũ wendeesya mũno amanyĩw'a ala maumĩte mĩsyĩnĩ mĩnene na kũtia amanyĩw'a ala maumĩte ndũanĩ maitiwa masyokete na ĩtina. Ben Mũsaũ nũkũtũelesya. Aineenea sokonĩ wa Ishiara Mbeere ya ĩũlũ kavindanĩ ka kĩliniki kya ũiiti, Ruku eweta mũtalatala mweũ wa ndĩvi sya imanyĩsyo sya ĩũlũ ta wĩna ũunĩko kwa andũ ala matwĩe mĩsyĩnĩ mĩnene oka. And we are telling Mr. President, please, let Kenyans have as simple information as possible, which is easier to understand. Hii maneno ya ku-explain again and again. How do I explain to this mzee about the new financing model? Na ako na mtoto ambaye anaenda shule. Probably the only people who can understand some of these model clearly is those in urban constituencies, in Nairobi, in urban areas like in Embu or in Nakuru or in Eldoret. But sisi ambao tuko huku mashinani, the very remote areas, the corners of this country, we are finding it hard even to explain to the parents who have their children going to university. We need a simple financing model of education. Ruku eweta ene nthĩ ala matwĩe isionĩ nyũmũ syĩvo sya Mbeere ta mate kũunĩka na mũtalatala ũyũ, na nĩmeenda kũelew'a ĩũlũ wa w'o, kũu aiweta isio ithi ta syĩkũmbĩlĩtwe nĩ ũkya mwingĩ. We have seen this structure which is becoming a bit very, very tough as far as understanding to the people in our rural areas. So this finance model need to be simplified, and if it's not possible to simplify that financing model, can we go back to the previous funding model? Because jameni, sisi Wakenya tuko na mashida mingi. We have so many problems which are affecting us, from our roads, stima, maji, barabara zetu, pia katika kulipa fees ya university, ya secondary, ya tertiary colleges. Let's get simplified information from our government. Yu Ruku nĩwamwenda minista mũveani wa kĩsomo kũkalaata kũthĩnĩkĩa kĩlĩngĩsĩ kĩĩ na kĩla kĩkonetye ndĩvi ithi sya imanyĩsyo sya kĩsomo kya ĩũlũ. The PS in charge of higher education, the Minister of Education, the new Minister of Education, you have a job well cut for you. And we don't want to take chances this time round. Lazima u-explain clearly to Kenyans ili tuelewe hii mnyama anaitwa fee structure ambayo inatuonyesha ni 425,000, 600,000. Soroko arauga andũ ake a Mbeere North. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Sawa Mũsaũ, tũithi kwa Angelina. Amwe ma ene nthĩ kĩsionĩ kya Vikobani ĩla yĩ Jomvu, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmekũlalamĩka ĩtambya ya kĩtonga kĩmwe kwosa kĩsio kyoo kya kĩtheka na kwambĩĩsya kwaka ĩvia ya mũsingi, o na ĩtina wa ene nthĩ aa kũthatya ĩkoani kotinĩ na maũndũ ma waki kũũngamw'a nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ. Ene nthĩ aa measya kana nĩmethĩĩtwe maikwata matĩsya kuma kwĩ kĩtonga kĩĩ kĩla kĩthĩĩtwe kĩitũma nguthu ya imwana masaanĩ ma ũtukũ kũmatĩsya na kũmaomboea nyũmba vamwe na kũmang'uthũla kuma kĩsionĩ kĩĩ. Angelina Selela. Peter Gishira, na ũla wĩkalĩte kĩsionĩ kĩĩ kya Vikobani kuma mwaka wa 2007, nũkũweta kana nĩmasindie ĩkoani kotinĩ mwaka wa 2011, na koti kumya mwamũlo wa kĩsio kĩĩ kĩikavikĩe kwakwa, vala ũkũweta kana nĩmaseng'ie vanene ĩtina wa kĩtonga kĩĩ kwĩyumĩlya na kwambĩĩsya kwaka, o na ĩtina wa ĩkoani yoo yeteeletwe kwĩthukĩĩw'a matukũ 18 mwainĩ wa kenda. Kulikuwa na kesi ambayo ilianza 2011 na tukasukumana na mwenye alikuwa akitaka kufanya kesi na sisi. Eventually tukamshinda, tukalaunch case ya adverse possession. Tumekuwa tukiendelea nayo since hapo, and the next hearing is supposed to be on 18th mwezi wa 9. But sasa katikati hapa kumetokezea bwenyenye anajiita Kaiya Ahmed. Amenyakua kipande cha ardhi cha eka 2. Anadai ako na title deed ambayo imepatikana wakati ambapo kuna kesi kotini, na hii kesi ilikuwa imeweka stay order kusifanyike chochote. Ĩngĩ nĩmakũweta kana nĩ ũndũ wa kũmakya kwona kĩtonga kĩĩ kĩna title deed ya kĩsio kĩĩ, vala maweta kana mayĩ na mũĩkĩĩo na ovisi wa itheka vaa mũsyĩnĩ wa Mombasa. Maiweta kana ũũ nĩ ũlũsani. Sasa swali letu ni kwamba itawezekanaje lease title ipeanwe mahali kuna lease, tena ipeanwe wakati ambao kuna kesi kotini? Zaidi ya yote, County Lands Office, tunashangaa survey inakuja kufanywa baada ya title deed kupatikana. Title deed iko initiated 2016 na survey imekuja kufanywa tarehe 11 mwezi wa 7 mwaka huu wa 2024. Tunashangaa, Mheshimiwa Abdul Samad, kwa heshima yako na taadhima, tuangalie sisi kama wakaazi wa Vikobani kwa jumla, sio ati ni ploti moja, manake watu wanaenda kujikatia maploti huko, sijui ni wapi, wanajikatia, wanajipatia title kupitia kwa ofisi zenu, hatujui kama ni mbinu gani mnazotumia. Ona wĩ o vo, ene nthĩ aa nĩmaweta kana nĩmethĩĩtwe mayĩkala na wia ĩtina wa nguthu ya imwana kwĩkala yĩmatĩsya kĩla ĩvinda masaanĩ ma ũtukũ, maimenda mavikie kuma kĩsionĩ kĩĩ kana mavikie kwomelewa nyũmba. Na kama ni beacon za halali na ni za kutokea kwa ofisi ya lands ama ya survey, mbona wanalinda? Na sisi tukilala, hatulali sababu gani? Tunasikia tu watu wanatembea na usiku, wanatuambia tutoke, anytime tunaweza bomolewa. Hatuna amani na hatuna imani kwa ofisi za registrar, kwa ofisi ya county, kwa ofisi ya lands. Tunataka kujua ya kwamba kama ilikuwa ni halali, mbona haweke watu ambao wanafaa kuumiza watu? Watu wanataka kupigwa, wanataka kuumizwa. Kavindanĩ kau, Bradley Ouna, na ũla nĩ mũtetei wa haki sya mwene nthĩ, nĩwakũlya silikalĩ ya kaunti ya Mombasa kwĩsĩla kwĩ Gavana Abdulswamad Sharif Nassir kwĩkĩa ũkunĩkĩli na kũmanya ũndũ kĩtonga kĩĩ kĩnavikie kũkwata mavalũa ma kĩtheka kĩĩ. Sasa nataka kuongea na Gavana Abdulswamad kuwa usipo act juu ya hii shida ya mashamba hapa Vikobani, maafa yanakuja. Hapo kwa ofisi yako kuna watu wafisadi wameenda wakapeana title kwa shamba ya watu. Sasa hivi leo kumewekwa vijana wako na mapanga, marungu na aina nyingi sana za silaha, wanataka kupiga wenye mashamba hapo. Na kuomba gavana, shuka chini, kuja hapa Vikobani. Ngĩlivoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwakũlya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ nĩ kana kũthooewa nĩ silikalĩ, vamwe na kũtetheesya kũalyũla wanangĩko ũla ũetetwe nĩ ũvĩndũku wa nzeve ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Kipchumba aineena na amwe ma aĩmi Kitui nĩwaweta ũvandi wa mĩtĩ nĩũtetheesya ene nthĩ kwĩanĩsya mũvango wa silikalĩ wa kũvanda mĩtĩ bilioni 15 tũivikĩa mwaka wa 2030, vala wenda meko nĩ ũĩminĩ wa mĩtĩ, aiweta wĩ na kĩwango kĩnene kya kũthusya aĩmi kwĩsĩla kũthooewa mĩtĩ yoo nĩ silikalĩ. Onesimus. County Commissioner wa kaunti ya Kitui Kipchumba Ruto nĩwakũlya ene nthĩ kũvanda mĩtĩ kwa wingĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba no kana kũalyũla mawĩthyũlũlũko, vamwe na kũtetheesya kũalyũla mawalyũku ma nzeve ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Ruto aineena na amwe ma aĩmi ma mĩtĩ vaa kauntinĩ ya Kitui nĩwamenda kwongela kĩwango kya mĩtĩ katika nasarĩ syoo no kana mathooewe nĩ silikalĩ ĩvindanĩ na mũvango wa kũvanda bilioni 15 sya mĩtĩ. Miti sisi tutapanda pamoja 15 million billion by 2032. Mtachunga wenyewe. Alafu area yetu itakuwa nini? Na forest, na iwe na miti ya kutosha. Hiyo ndio ni lengo la serikali, ni policy ya serikali. Ni matumaini yangu muko tayari tusaidiane pamoja na serikali, si ndio? Ndio. Sasa Commissioner ĩweta silikalĩ nene ĩvanĩĩte kũvanda mĩtĩ bilioni 15, vala aĩmi makwĩthwa mĩthooa mĩtĩ ĩsu ĩ silikalĩ no kana kũmatetheesya kwĩyũkĩlya. Mimi nataka muwe na miche ya kutosha, so that ikifika, tukipiga filimbi, lete miche yako, muko tayari. Mukitengeneza, mtakuwa na pesa mfukoni, si ndio? Kupitia nini? Miche. Na utakuwa mumeua ndege karibu tano. Ya kwanza, mumetengeneza miche, mumepata mapato, si ndio? Ya pili, tutapanda miti, alafu tusaidie serikali ipande miti katika taifa hili. Sio ni ndege ya pili? Ndege ya tatu, tutafanya area yetu iwe green. Inaitwa ma green, si ndio? Ona wĩ o vo nĩwaweta kana kumana na kũtilangwa kwa mĩtĩ mũno vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩkũtetheesye kũalyũla mawalyũku ma nzeve, vala wenda aĩmi mavande mĩtĩ kwa wingĩ kũtetheesya kũalyũla mawĩthyũlũlũko asu na kũtetheesya kũkusya mbua kĩthitonĩ kya kwongela ngetha ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Hii itakaa vizuri sana na tutafukuza ile inaitwa climate change, si ndio? Hali ya anga imebadilika, sasa iko kiangazi, na kama iko kiangazi tunabadilisha tuwe na mvua ya kutosha. Hiyo ni ndege ya ngapi? Ya tatu. Sio ni maendeleo ama si maendeleo? Maendeleo. Hebu tuwe na miche ya kutosha. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Nĩ kana kũkĩlya ũtalii kauntinĩ ya Mombasa, ikundi ya Mombasa International Festival nĩvanĩte kwambĩĩsya ĩkomano ya maũndũ ma mbathi, wonany'o wa inengo na maũndũ kĩvathũkany'o syĩvo syĩthĩo sya Kĩswahili kwa ĩsyĩtwa Mombasa Festival, ĩla yĩkatwaiwe kĩsionĩ kya Mama Ngina kwambĩĩa Wathanthatũ wa matukũ 17. Kwĩanana na mũũngamĩi mũnene kĩsionĩ kya Mama Ngina, Ali Nur, ĩkomano yĩĩ ĩvanĩte kũkĩlya vanene sekta ya ũtalii o vamwe na kũtanĩthya ene nthĩ kavindanĩ kaa syana syĩ mĩsyĩnĩ ĩtina wa kũvingwa kwa masukulu. Angelina. Mũũngamĩi wa Mama Ngina Waterfront, Ali Nur, nũkũweta kana mawonany'o aa ma Mombasa Festival mavanĩte kũkĩlya vanene sekta ya ũtalii na ũkwati wa kaunti ya Mombasa. Mombasa Fiesta ni tamasha ambalo tumeleta tukikusudia kuinua utalii katika eneo hili, na ikizingatiwa kwamba hapa Mama Ngina ni mojawapo ya vivutio vya kitalii. Kwa hivyo tukifanya hiyo Mombasa Fiesta, tuna mambo ambayo tunayalenga, na mojawapo ni kuona vipi tunaweza kuendelea kukuza na kuboresha utalii katika eneo letu hili la Mombasa. Nũkũweta kana nĩvakwĩthĩwa na maeema kĩvathũkany'o na ala makwĩthĩwa maikomboethw'a nĩ ene nthĩ kwonany'a ũtũĩka woo wa maũndũ kĩvathũkany'o ma kĩũtalii ta nzĩa ĩmwe ya kũtanĩthya ene nthĩ ala makwĩthĩwa maivika kĩsionĩ kĩĩ kya Mama Ngina nĩ kana kũkwata ĩvuso ya kũya malĩu ma Kĩswaili, ũndũ ũla Nur ũkũweta kana nũvikĩĩe kwaĩlya maũndũ ma syĩthĩo. Katika tamasha hili tutakuwa na mahema ambayo tumeyaweka rasmi kwa ajili ya kuwapatia wakazi wa eneo hili, pia wale wanaofanya biashara ndogo ndogo kuweza kuja kutuonesha ni vitu gani au ni yepi wanayo katika lengo la kukuza utalii. Ikifahamika kwamba Mombasa ni eneo ambayo inaeleweka kwa mapochopocho na machakula ambayo yanavutia. Kwa hivyo ni fursa mzuri, hususan wakati huu wa likizo ambapo shule zimefungwa, kuweza kutuletea watoto hawa na wale wenzetu wanaotoka maeneo ya mbali kuja kujaribu na kuonja zile tamaduni zetu za watu wa pwani kupitia vyakula. Ĩngĩ nĩwaweta kana maũndũ ma ũsesei nĩmaĩlĩtwe vanene kũĩkĩĩthya kana vaiĩ syĩko sya ũvungũlu wa mũuo inavikĩĩa kũkũsĩĩwa kavindanĩ ka mawonany'o aa. Usalama, kupitia vyombo vya usalama tumehakikisha kwamba kutakuwepo usalama wa kutosha, na pia tukizingatia katika bustani hii tuko na kituo cha polisi ambacho kuna askari masaa yote 24 ambao wanalinda hapa. Mbali na hayo, pia tuna wengine ambao wanazunguka kuhakikisha kwamba sehemu hii inakuwa salama. Tukizingatia kwamba, na nimetangulia kusema, hili ni sehemu la kitalii, kwa hivyo hali yoyote ya utovu wa usalama inaathiri sekta yetu ya utalii ambayo ni very sensitive. So, o na wĩ o vo, mwene kĩvĩla wa Mombasa Fiesta Charles Juma Kitula nĩwaweta kana mawonany'o aa makambĩĩsya saa 2 sya kĩoko, vala ĩngĩ waweta kana kĩla mwei makavikĩĩa kũnengane Wi-Fi wa mana nĩ kana amũika moke kwonany'a maũndũ kĩvathũkany'o na kũtũma mĩtandaonĩ. Activities ambazo zitakuwa katika Mombasa Fiesta kuanzia saa 2 asubuhi, kutakuwa ni food bazaar, corporates and SMEs exhibition, kutakuwa na car show, kutakuwa na live entertainment na cultural activities. Kuanzia saa 10 jioni amphitheater tunafungua, kwa sababu amphitheater iko wazi, jua ni kali. Saa 10 jioni tunafungua amphitheater pale ndani, watu waweze kuingia na kukaa na kuweza kuangalia. Kutakuwa kuna dance competition, kutakuwa kuna rap battle na kutakuwa kuna variety shows, acrobatics, comedians, show tofauti tofauti. Ningependa kuwaambia vijana wenzangu, hasa Gen Z, saa hizi every third and fourth weekend of the month, karibuni Mama Ngina Waterfront. Saa hizi tunashirikiana na kiongozi hapa kuweza kuhakikisha free Wi-Fi itakuwa katika Mama Ngina Waterfront, ili wale wanataka kwenda TikTok live, mitandao ya kijamii, hiyo yote itakuwa ni wazi na bila kulipa chochote. Mzee Mwinyi Mzena, ũla nĩ mũũngamĩi wa Mombasa International Festival, nĩwaweta kana mawonany'o aa nĩ nzĩa ĩmwe ya kũelya ũtalii vandũ va kwĩkwatya atalii kũka maotelinĩ manene kwĩtanĩthya. About activities than watu kwenda kwa mahoteli na kuenjoy ninio mandhari ya bahari. So right now utalii tunajaribu kubadilisha ikuwe more about activities. Hii activities ndo inaleta value addition kwa hizi sectors za mahoteli na watu kuzuru maeneo tofauti tofauti yaliyoko katika pwani hii. So tumekuja na hii concept ya Mombasa Fiesta, hususan kuleta activities katika eneo hili letu la Mombasa. Na makusudio ya kuweka hii event hapa Mama Ngina ni kuwa Mama Ngina is a central area. Watu kutoka Likoni kuna urahisi wa kufika maeneo haya, watu kutoka Changamwe, kutoka Shanzu, Mtwapa na maeneo mbalimbali kutoka Mombasa hii, Kisauni na Nyali. So wote wanakuja katika a centralized place ambao ni hii Mama Ngina Waterfront Facility na kuweza kuenjoy whatever itakuwa showcased hapa. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi nĩwe wasakũwa ta mũkũni wa mũtalisa, mũandĩki mũkwatanĩthya wa ngwatanĩo ya anini ma mangavana vaa Kenya. Ũnyuvaninĩ ũũ ũla wataiwe maovisinĩ manene ma nzama ya mangavana COG vaa Kenya, Reuben Kamuri wa Laikipia asakũwa tawe mwene kĩvĩla mweũ wa ngwatanĩo ĩĩ. Professor Grace Cheserek, mũnini wa ngavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet, ainyuvwa tawe mũandĩki mũnene wa ngwatanĩo ĩĩ. Election at the floor of this, we will try as much as possible. We can give you an opportunity to make a few remarks. I think this is related. That's why I got a little bit late. I had to suspend. Nasakũwa ta National Organizing Secretary, na nĩngĩ nĩngũtũngĩa members mũvea nũndũ wa that trust. Ndaeka andũ ma Masakũ mayanza kwata deputy governor. Ndimbwa, these national leaders mambana na makansakũa. Kwoou nĩngũtũngĩa Ngai mũvea, nĩngũtũngĩa deputy, my colleagues, deputy governors mũvea mũnene, na ndiasya nĩtĩendee na ũthũkũma. Tĩithũkũma na ngoo ĩmwe nĩ kana tĩ make sure serikali sya mĩtiũũko nĩsyathũkũma katika nthĩ yaitũ ya Kenya, na Kenya nĩyathi ũkwata maendeeo. Na mũno mũno andũ ma Masakũ ona nene, kĩvĩla kĩĩ nakwata nĩ kyeni, ti aĩ nĩ kĩvĩla kyakwa, nĩ kĩũkomũtethya, nũndũ vaitw'ĩka National Organizing Secretary aumĩte Masakũ. Kyu kĩndũ kĩnene, nũndũ nĩmbw'a ngwatĩĩe katika nthĩ yonthe. Almost myaka 12 kuma devolution yambĩĩa, ĩla yasiiwe nĩ katiba kala twĩ nako mwaka wa 2010, devolution kana ugatuzi kana serikali sya mĩtiũũko syĩthĩĩtwe na challenges syayo. Na challenges isu kĩmwe nĩ serikali ĩla ya katĩ kũlea kũnengane majukumu ala katiba yaĩtye manengane katika counties, kana kũmanengane, na yamanengane i mbesa syĩtiwa Ilovi. Ene nthĩ nĩmesĩ kana ũmũnthĩ twĩna ministry ya kĩw'ũ Ilovi ĩla yĩna mbesa mbingĩ mbee wa mbesa ila inenganawe sya kĩw'ũ ikai counties. Yet, function ĩsu nĩyaumiw'e kwa national government yatwawa katika counties. Number two, agriculture yĩna mbesa mbingĩ vyũ. Syaĩlĩte mbua isu syonthe syaendie katika kwa counties sitũ. Lakini still vailyĩ, ve syĩndũ ila mbingĩ sitĩtwe kwa national government syaĩlĩte mbua, serikali ĩno nene yatwaie katika counties sitũ. Kyu challenge kĩnene, na ndikũlya national government, please, twai function ino sya devolution katika counties sitũ na mbesa siekoselewa, nũndũ ũkokethĩa mbesa ila siũthi kwa devolution nĩ mbesa nini vyũ, na isyoka yĩkala vandũ va ĩvinda yingĩ. So yĩthĩa ĩ devolution ndĩũtethya mwene nthĩ ũndũ yaĩlĩte mbua ĩtethya nthĩ. To be productive in Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vu nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda nĩwanenga maũvoo asu kwa nzĩa ya meko. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa Mwĩai.